وفاسنا وحبينا وشبنا رسول الله وأجبرسنا رسول الله وأنصرسنا رسول الله والمهاجنا مع رسول الله وجميع أولياء الله إنما كانوا وإنما حلت أرواحهم خصوصا لروح الشيخ عبد القادر الجيلاني سميله الشيخ مسمن المدني سميله الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وسميله الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري وسميله الشيخ مزيني بن عبد الغني البنجري أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرامتهم وخصوصيتهم وعلانية أن الله يرزقنا الصحة والعافية والسلامة والتوفيق والهداية وعلانية أن الله يدفع عنا البلاء والوباء والغلا والظلم والفتن والفواحش ما ظهر منها وما بطن على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار الوجود بطاعة خير البرية ونوره بسراج علماء هذه الأمة المحمدية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رحمة الأمة وعلى آله المطهرة وأصحابه هم أنجم الزاهرة. أما بعد، وسميت هذه المختصرة جوهرة بنجارية ووضعت فيها الأشعار والقصائد مادحا لجاده الشريف وبعض كلامه المفيد الذي سمعت منه استفادة وتذكيرا وتمثيلا للنفس والقارئ والمستمع في هذه المختصرة، وكنت راجيا من الله الرحمة والمغفرة وحسن الخاتمة إنه أرحم الراحمين والرؤوف الرحيم. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, pujian tertentu milik Allah yang telah menerangi alam dengan mengutus sebaik-baik makhluk, yaitu Nabi Muhammad. Dan pula Allah menerangi alam dengan pelita para ulama-ulama dari kalangan ini umat. Salawat serta salam tertuju kepada penghulu kita Nabi Muhammad selaku rahmat bagi umat, dan kepada keluarganya yang suci dan para sahabatnya yang mereka laksana bintang-bintang yang gemerlapan. Kemudian daripada itu, aku beri nama kitab ini dengan nama Permata Banjar, dan aku taruh di dalamnya syair-syair dan qasidah-qasidah di hal keadaanku memuji bagi dirinya yang sangat mulia, lagi sebagian kata-katanya yang sangat berfaedah yang pernah aku dengar daripadanya sebagai faedah dan peringatan dan contoh bagi aku, bagi si pembaca dan para pendengar pada kitab yang kecil ini. Dan adalah aku sangat mengharapkan rahmatnya Allah, keampunan dosa dari Allah dan husnul khotimah, bahwasanya Allah Zat yang maha pengasih dan maha pengampun. Nasabuhu min jihatil keturunan Syekh Al-Alimil Fadil Al-Arif Billah Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, dari jihad bapaknya Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini, anak Abdul Ghani, anak Abdul Manaf, anak Muhammad Saman, anak Muhammad Sa'ad, anak Abdullah, anak Muhammad Khalid, anak Hasanuddin, anak Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Keturunan beliau di jihad ibunya bernama Masliyah, anak Sofiyah, anak Muhammad, anak Iyang, anak Muhammad Yusuf, anak Khalid, anak Hasanuddin, anak Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sehingga bertemulah keturunan bapaknya dengan keturunan ibunya di datuknya yang bernama Syekh Muhammad Khalid, anak Hasanuddin, anak Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi kedua belah pihak beliau adalah keturunan Kalampayan. Wiladatuhu, kelahiran beliau. Beliau dilahirkan di suatu kampung yang bernama Kampung Tunggulirang, yaitu kampung kecil di kota Martapura pada malam Rabu tanggal 27 di bulan Muharram tahun 1361 Hijriah, bertepatan tanggal 11 Februari tahun 1946 Miladiah.
Ia hidup di kala kecil di bawah didikan bapaknya Al-Arif Billah Haji Abdul Ghani dan nenek beliau yang bernama Salbiah. Membimbing keduanya pada segi adab dan akhlak dan membaca Quran serta yang lain-lainnya. Dan lagi ia belajar ilmu agama di pondok pesantren Darussalam dengan sungguh dan tekun. Ia ambil ilmu dari tangan ulama-ulama Banjar yang mulia-mulia, semua pakpan ilmu. Ia harungi lautan ilmu mereka yang sangat dalam. Ia petik buah ilmu makrifat mereka, dan ia ambil sumber ilmu hikmah mereka dan cahaya pelita ilmu mereka dan lautan ilmu rahasia mereka. Semoga Allah merahmati dan meridhoi akan mereka itu sehingga beliau mencapai apa saja yang ia capai dan beliau dapat apa saja yang beliau hasilkan, sehingga jadilah ia seorang pemuda yang alim lagi pandai. Dan sewaktu-waktu beliau berangkat ke Pulau Jawa, belajar dengan para ulama-ulama di kota Jawa, khususnya di kota Bangil, sama Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah Kiai Haji Sarwani Abdan. Sering beliau berbolak-balik. Dan sewaktu-waktu ia berangkat ke Pulau Jawa, dan ia hadiri majelis-majelis mereka yang wangi, yang penuh berisi rahasia-rahasia dan madat-madat dari Tuhan. Dan ia ziarahi mereka baik yang masih hidup dan yang sudah wafat. Jadi ulama yang masih hidup dielangi, ulama nang sudah wafat pun diziarahi. Mana abdolnya? Abdol nang hidupkah atau nang sudah wafat kah dielangi? Itu khilaf ulama. Ada nang madahkan bagus meelangin nang masih hidup, kalau kita minta nasihat, kalau kita minta doa, kalau kita minta pepadah lawan beliau, cuma kita takutan mencang. Tapi ada sebahagian nang memadahkan bagus nang sudah wafat, nang sudah berpulang ke rahmatullah, karena mereka itu tidak ada lagi hubungan keduniaan. Mereka semata-mata hubungan dengan Allah di alam barzah. Makan minum kada lagi, bakawalan begaul kada lagi, kada usah lagi disuruh menjaga jarak, kada usah lagi. Memang sudah berdahulu menjaga jarak kan di dalam kubur sidin. Ya kah? Nah, kada perlu lagi disuruh pakai masker. Pakai masker itu menyuruh mengurangi omong. Menyuruh mengurangi omong. Ya kah? Karena kasratul kalam yuksil qalba. Banyak pendek itu mengarasi hati. Ya kah, mengarasi nang itu kada apa-apa. Hati nang karas. Jadi ada hilaf ulama, ada nang madahkan bagus nang sudah wafat, karena kada ada lagi hubungan keduniaan, syahwat nafsunya itu kada ada lagi, semata-mata hubungan sama Allah. Dan ia beberapa kali berhaji ke Baitillahil Haram dan berziarah kepada Rasulullah alaihi wasallam. Mudahan kita juga jangan dimatikan kecuali kita menjajak tanah suci Makkah dan Madinah. Dan lagi ia mengambil ilmu dan sanad-sanad yang musalsal pada musim haji dengan ulama-ulama dan masyayikh di tanah haram yang mulia, sebahagian mereka Sayyid Muhammad Amin Qutbi dan Syekh Ismail Yamani dan Syekh Muhammad Yasin bin Isa Padani dan yang lain-lain dari mereka. Wa kana akramahullah muladiman bin nafiha li ibadillah wa syari li syabis sholihin wa suluk li tariqi ahlillah min al-anbiya wal awliya was sholihin. Wa kana min ulama'il amilin wal alwafilin wal hadin al-muhtadin wal rasyidin al-mursyidin alladhi ja'alahu Allah min alladhina jama'a fihim ilma syari'ati wat tariqati wal haqiqah. Dan adalah beliau tuan guru kita
selalu memberikan nasihat kepada hamba-hamba Allah siapapun orangnya. Sampai-sampai lahung dinasihati sidin. Lahung belang udah sidin. Tuan maksudnya tahu juga di lahung. Sekitar 10 orang lahung bahan pembatuan kemana atau tahu juga. Dinasihati sidin, ikam tuh sidin salah mencari duit, salah caranya. Dinasihati, mbah itu pemulikannya dijulungi sidin amplok sikung sorong, gasan bermodal, usaha, menangisan berataan. Mah dibagi duit, mah dibagi nasihat. Entah kena wadah kita, lahung belang, bisa umpat jo menicipi. anu membagi banyu. Sehingga berataan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan nasihat beliau termasuk ulun bahagia nusibin dinasihati sidin juga nyawa sekolah aja sidin, jangan belajar becari, jangan belajar begawi, sekolah aja alhamdulillah sampai wihini kada bisa begawi kada bisa becari kada bisa becari. Waktu tuh zaman intan kayak mana maksudnya mau gosok intan bapak itu pangudit mana bahaya karena kan bahaya ini ada lagi juga. Nah sekolahnya sidin alhamdulillah motivasi sidin. Jadi alhamdulillah kali bisa bercari, kali bisa begawi. Cuma hidup sama orang ya menurut saya alhamdulillah. Orang hidup sama orang hidup itu berkat nasihat beliau. Dan beliau selalu menjalani jalan salafus salih dan menjalani jalan ahlillah daripada nabi-nabi, wali-wali dan orang-orang yang salih-salih. Itu dituruti. Kayak apa orang salih minum, kayak apa orang salih itu berpendek, kayak apa akhlak-akhlaknya itu. Kalau sama kita pang kadang dituruti. Mana tangan kiri berdiri pulang no gok jangan ya kah salap sapa nang di salap koreng mana kan tuh itu salap ada kok salap koreng tuh itu salap gatalan itu kan tuh salapus sholih. Bismillah tangan kanan pulang 3 kali tigokan pulang baca tuntung alhamdulillah. Walhasil itu mengerti ilmunya kata awak. Dan ia termasuk golongan ulama yang mengamalkan ilmunya dan termasuk orang yang arif billah yang mencapai maqam wasil dan orang yang mendapat hidayah dapat lagi memberikan bimbingan kepada orang lain dan termasuk orang yang mendapat bimbingan dan membimbing orang lain dan ia dijadikan oleh Allah daripada golongan orang yang menghimpun ilmu syariah, ilmu thariqah, ilmu hakikah. Jadi ketiga-tiganya ilmu syariat itu fikih, ilmu thariqat itu gawiannya, ilmu hakikat itu keikhlasannya. Nah, kita berataan disuruh kayak itu. Fikih belajar kayak apa cara wudu. Ini banyak aja yang salah wudu. Cipui-cipui aja wudunya. Apalagi di Batang, wudu di Batang. Nah aja. Langsung disapu. Itu kada buju wudu kayak itu. Itu hanya fikih syariat sembahyang kayak apa sembahyang ada aturannya sembahyang tuh andakan batis kada sama kita bang semeter batis ganggangnya anu pulang ke nang kanan ke masyrik nang kiri ke maghrib halang habis sejadah nang kanan itu di tapi rangkang itu
kada bujur itu tak kada bujur. Itu kada bujur tuh pikirnya. Gitu orang tuh sekilan aja lurus ke kiblat tuh. Kan walhasil mau kada ada ilmunya salah tuh bang gawi. Adapun ilmu tarekat gawiannya kita sudah tahu begini cara berwudu, begini cara mandi wajib, begini cara sembahyang, ya kah? Lalu kita gawi, menggawinya itu, nah itu tarekatnya. Ya kan kapal tuh lah, berjalan kapal tuh sudah ilmu syariat itu kapalnya, kumpulakan aja kapal tapi dijalankan, kumpulakan aja ilmu, amalakan. Apa banyak bisi kapal mennya tinggikan di batang aja beekatan kada di jalan-jalan jabuk tuh biasa buah bisi jukung tapi ditanjak ya kan sampai aja ke padang sebelah itu ditanjak menyebab ikatan aja di pelatau ya kada mau 10 buah bisi jukung ada artinya. Nah tarekat, nah hakikatnya itu ikhlasnya waktu mengamalkan tuh. Ya kah? Waktu mengamalkan ikhlas. Nah kita ini bisa menyambat juga ikhlas. Udah ikhlas saja aja. Udah ikhlas saja aja. Nah, pas kalau dibagi makan juga, aku menggunung. Tapi malam ini kada apa-apa. Adalah kata-katanya banyak mengandung daripada isyarat-isyarat ahli sufi, isyarat ahli sufi, ya. Dan istilah mereka dan masalah mereka yang halus-halus yang kebanyakan orang awam tidak dapat memahaminya terkecuali orang-orang yang dimuliakan Allah dengan diberi hidayah dan inayah. Mengerti, paham isyarat sidin itu padahal tidak pelocon ya sidin, padahal yang dilocokan situ ilmu batin, ilmu makrifat. Nah paham orang apabila nya dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Namun nggak dapat hidayah tinggal loconya mana ya, loco mana sidin ya, atau ada non lagi anu pauno mana aja kan, nah kada aham tuh. Kada aham. Dan adalah beliau termasuk golongan orang yang dipenuhi oleh Allah hati mereka dengan rahasia dan makrifat yang khosoh, makrifat yang khusus, ya, makrifat khusus itu kada kau dipelajari, nang kau dipelajari makrifat nang amah. Nang Allah bersifat wujud, artinya ada dalilnya nang di dada. Melihat nang di dada, ingat lawan wujud Allah Ta'ala. Itu kau dipelajari, itu adalah makrifat nang am. Ada kena makrifat nang khos. Nang kada kau dipelajari itu pemberian Tuhan tuh mawahib dari Allah Subhanahu wa taala, tapi melewat makrifat nang umum ini juga dulu, belajar juga dulu sifat 20, cuman diamalkan. Begitu diamalkan kena hanya dibagi Tuhan ilmu nang kada belajar lagi, namanya ilmu wahbi. Dan termasuk ahli syauq. Ahli syauq itu orang nang ahli rasa lain, nang masuk rasa nang lain. Nah, apa kan maksud orang masuk rasa tuh kayak pengen contoh jaga apa jaga kebal kenapa? Hah? Mana ada itu maju sih ulun nimpas sana. Masuk rasa aja. Nah, ini kada ilmu jauh maksudnya. Rasa. Ada ilmu rasa. Dan ahli di bidang ilmu jauh dan orang-orang yang diberikan putuh dan termasuk orang yang pandai memakmurkan waktunya dengan taat ibadat. Taat ibadat tuh kada mesti tang dia atau sejadah aja pang. Nah kan kalau dia sejadah lawan tasbih aja di pinggulu, Quran aja dalam tontong, kada baca juga. Tasbih jadi ulah galang karena tuh ketek juga. Itu lain tuh.
Dan zikir serta istiqomah. Istiqomah itu kita rutin tuh nah. Rutin kali jangan rutin ini. Nang ujung ulama tuh al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Orang teman supaya punya 1000 macam karamat, bisa terbang, bisa bernyalam di banyu, kadang-kadang juga lawan iwak, lawan burung, ya kan? Nah macam-macam keramatnya. Nah, ada kita kan ada bisa keramat lawan supaya, cuman kita istiqomah aja. Istiqomah, nah bagus ampun kita nih tuh, istiqomah nih tuh. Nya karamat itu kan bisa anu tersebut lawan syaher lawan istidraj tak bisa tuh. Ditimpa uang ada apa-apa soalnya baju belek. Bajunya di baju balik. Balik baju ngelenteng lah. Belong parang. Juhud sama dunia. Orang nang juhud dunia itu biayanya banyak bisa tapi selama tapi kada masuk di hatinya kada. Itu ngan juhud. Kadanya ngan juhudnya tuh kada bisa napa-napa bang. Baju buuk, sejadah hancur. Itu kada juhud ngannya itu susah gitu. Ini mau ini ngali juhud ya. Nah, kada mau lagi bercari juhud seluruh dunia aja. Akak kewajiban bagi makan ya anak bini. Ya kan? Anu bermalaman mengaji. Besokan guring, siang guring, anak bini kayak apa kali bagi makannya. Kan? Bungul jun itu tak. Orang itu sekadarnya aja, pokok 10, pokok 11 sedang aja sebelah mengaji. Subuh bangun kena anak berusaha pulang bang mau unjun nggak usaha barang aja. Usaha aja itu niat berusaha terserah dapatkah kadakah yang penting dapat pahala dan bersifat waro serta ikhlas. Nah waro ini bermacam-macam juga waro ya kah. Secara umum kalau kita orang awam waro ini meninggalkan nang haram. Kalau orang nang tingkatannya tinggi waro itu kada berkopiah aja kada maunya itu dianggapnya kada waro. Duduk di warung kada waro nya bahmun kita nih ngalih pandai belangganan tepang di warung tuh. Kita mau ngopi tuh bang subuh di warung lah habis subuh. Nah, itu kada apa-apa lah kita ini kada orang soleh kita nih, orang salah. Serta ikhlas. Nah, ikhlasnya pun tingkat-tingkat juga orang tuh. Nah, paling minim ikhlasnya itu adalah jangan ada niatan keduniaan. Beribadat tuh kada ada niatan keduniaan. Itu aja ikhlas tuh. Apakah? Membaca Yasin kah? Napanya baca Yasin supaya masuk surga ya sudah ikhlas tuh. Napanya baca Tabarak supaya masuk surga ikhlas juga itu. Tapi ikhlas tuh ya ke orang sekolah tuh tingkat ibtidaiyah tuh. Bukan tingkat sanawiyah, bukan tingkat aliyah kada. Nah, kalau orang tingkat ustaz tertinggi lagi, inya kada niatan nak masuk surga. Inya menuntut ridhonya Allah. Bapak aja nuntut ridhonya Allah. Sembahyang kah, puasa sunat kah, sembahyang sunat kah, baca sholawat kah, baca maulid kah, baca manakib kah. Niatan menuntut ridhonya Allah. Tapi waktu inya menggawi itu masih merasa inya na menggawi. Nah, ada perasaan inya na menggawi itu. Tapi itu dah terbagus pada pertama tadi. Tingkatannya itu ustaz sanawiyah ya kalau sekolah tuh. Ada lagi yang tinggi pada itu tingkat ulia, tingkat aliyah. Inya kada tujuan surga, kada takutan neraka, nang ditututnya ridhonya Allah sama lawan kedua tadi. Tapi ada kelebihannya, inya kada merasa inya nang menggawi, kada merasa inya nang menggawi. Nah, itu yang nang ikhlasnya tinggi nih tuh.
Jadi semata-matanya ubudiyah kepada Allah, ta'abbud, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan karena besar halnya adalah ia menutupi dari pandangan orang dengan cara bergurau, artinya ketujuh bergaya, maka tidak bertempat isyarat-isyaratnya dan kegembiraannya kecuali dengan cara demikian. Dan ia tidak menyukai bersoal jawab atau berbantah, dan membenci akan mujadalah, dan membenci bertengkar terhadap manusia sekalipun adalah ia di jalan yang benar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Abu Muhammad Amin badali kadahapi. Abu Muhammad Amin badali kadahapi. Huwa syekhuna imam rawdah sakumpul li. Huwa syekhuna imam rawdah sakumpul li. Abu Abdul Ghani huwa min zawil fadli. Abu Abdul Ghani huwa min zawil fadli. Huwa ni'matullahi li ahli sakumpul li. Ni'matullahi li ahli sakumpul li. Wa man kana aliman ghina an dalaili. Wa man kana aliman ghina an dalaili. Wa nafsuhu mir'atun li ahli sakumpul li. Wa nafsuhu mir'atun li ahli sakumpul li. Abu Muhammad Amin badali kazahabi. Huwa syekhuna imamu rawdah sakumpul li. Abu Muhammad Amin badali kazahabi. Huwa syekhuna imamu rawdah sakumpul li. Abu Abdul Ghani huwa min zawil fadli. Huwa ni'matullahi ya ahla sakumpul li. Abu Muhammad Amin badali kazahabi. Huwa syekhuna imamu rawdah sakumpul. Wa man kana aliman ghina anda
ahli sakumpule abum huwa bakatul anami ahla sakumpuli huwa ghaibun anna ya ahla sakumpuli. Salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Setengah daripada perkataan beliau mahabbah diibaratkan sebagai pohon, buahnya adalah sabar dan ridho. Biji daripada pohon adalah iman. Ya beliau nih. Dan lagi beliau berkata, wujudnya alam menjadi kenyataan bagi wujudnya Allah. Karena ini jadi bukti, jadi tanda, alamat. Jadi dalil coba orang bagi dalil. Dan lagi beliau berkata, usaha ikhtiar tiada menafikan ridho kepada Allah. Karena ridho itu di dalam hati, usaha itu di luar. Jadi kadang merusak pun usah kadang merusak. Ya kan kasih lahu bawa buurut. Ya kan masuk angin bawa becabut. Ya kan nyemah bawa ke dokter. Itu kadang menghilangi sifat ridho. Tetap aja ridho kepada Allah. Jangan dianggap begitu nengaran ridho tuh betani ya kali. Ke dokter kada, ke perutan kada, gitu asalkan ya sakit-sakitnya udah. Itu bisa lain kada mau ke itu. Dia usaha tetap. Kayak kita juga tak gaji kita dijamin ngolah gaji. Tapi kada salahnya kita turun berusaha. Buka toko, ya kah? Dan pulang maksimal juga. Uang tandak mau unjun nih papuyo benang usup harus pinando tungap papuyo. Lon jangan punyin papuyo tungap sapat di anu kada mau kali papuyo. Kada pinando di tungap sapat. Jadi usaha, jadi maksimal. Ya kah? Nah, anu umpannya benang supetana digatahi sedikit, ya kah? Jangan banyak mantul benang supeh. Kada kami ikut papuyo, kada mau oleh. Nah, cari pulang awahannya benang sup lah. Nah, awahannya itu hanya usaha, ya kebejualan tuh nah di kelaluan uang juga. Jangan membuka warung nasi di tengah padang itu apa siapa menukai? Di tengah padang itu membuka warung nasi kan kadu payun aja. Seorang belum maksimal usaha lagi. Belum maksimal usaha. Coba di pinggir jalan juga membuka ulahannya nyaman-nyaman, murah-murah pulang ada beberapa orang tuh. Siapa aja boleh berutang. Nah, adab orang yang tadi tidak boleh mengadu-ngadu dan meminta-minta. Ini kita ini penuh sepelah ditakdirkan Tuhan tuh ada ahli kasbi, ada ahli tajwid.
artinya ahli tajwid itu inya kada berusaha, kada bisa usaha maksudnya tuh orang ahli tajwid tuh. Tapi ada juga jiki datang aja, nah orang ahli tajwid itu kada boleh mengadu-ngadu. Lalu orang apalagi pada minta menurut sabil pang aja, menurut sabil aja, ada minta apa sebilah, ada boleh itu ada boleh. Kalau orang ahli tajwid, bukan aja, sedikit ke duit dalam kontong lain maksudnya, habis tak lo kan bukan bukan aja, menyatakan gitu aja nah jadi ahli tajwid. Bini kada sarik, anak kada apa-apa, tahan aja, ayo jangan jadi ahli tajwid. Punya kada tahan, nah lalu kita ahli kasbi, maksudnya ahli kasbi itu berusaha. Bila kada berusaha, Tuhan kada bagi rezeki. Kada bagi Tuhan rezeki, kada berusahanya. Karenanya memang ditentukan ahli kasbi, ya kah? Nah, orang nang ahli kasbi kada boleh hendak bertajwid. Orang nang ditentukan ahli tajwid kada boleh hendak ahli kasbi. Tidak boleh. Ini kada berusaha, datangan aja. Datang aja amplop. Assalamualaikum, entah lu datang. Assalamualaikum, balas hanya datang. Assalamualaikum, minta sumbangan. Itu ahli tajwid maksudnya itu, ya kah? Nah, orang ahli tajwid itu kan udah mengadu-ngadunya, minta-minta, apalagi menyindir, apalagi wah jelawas situ aja kada belang udah sawang aja, sampai habis gula kupin aja. Nah, ada boleh tuh, ada boleh menyindir orang, minta elangi, ada boleh. Kan nyaman ahli kasbi kalau mau sebelah, banyak ahli kasbi itu apakah berusaha, dia tukang urut kah, jauh angin kah? Napa aja nang ya usaha abahnya Wini aja, anak gue aja mengetik tasbih aja. itu gawian itu kada usaha, nang tak orang gue usaha, napa usaha abahnya Wini jangan ngetik tasbih, mengetik tasbih aja. Ya kan amalan abahnya mana apa? Luput. Dan lagi kata beliau, kita jangan sampai mendekat sama orang yang tidak berilmu dan tidak beribadat, ya kah? Karena menjangkit kena. Bukannya kada berilmu, bungola. Nah, jangan dipakai. Karena ujian Tuhan wa'arid anil jahilin, nyau bepaling daripada orang jahil itu. Artinya jangan lupa tuh. Apa ya kada beribadat? Apa aja bahasa ini? Nongkrong di jembatan dah. Orang yang cinta makomnya panabillah dan bakobillah. Walhasil mudah-mudahan kita dapatkan barokah daripada perguruan kita ini. Wafatnya beliau adalah wafatnya rahimahullah wa ardha di pagi hari Rabu tanggal 5 di bulan Rajab tahun 1426 Hijriah dan dikubur pada hari itu waktu asar di sudut mihrabnya dan berdampingan kubur pamannya Al-Alimil Fadil Al-Arif Billah Tuan Guru Seman Mulia Al-Arsyadi Al-Banjari. Dan kuburnya masyhur diziarahi orang, penuh barokah dan adalah antara kita dan antaranya daripada kecintaan suatu yang lemah kita dari mensyukurinya pada masa hidupnya, selain tidak kita lemah alhamdulillah daripada memujinya dan memohonkan rahmat dan memanjatkan doa untuknya setelah wafatnya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahilladzi qad awjada nabiyyana sayyidina Muhammadan nahmaduhu jalla ala ta'ala sallallahu ala habibina Muhammadan wa alihi wa sahbihi dawil huda man syubbihu bil anjumi bil ihtida ya rabbana waghfir lana dzunubana lil muslimina kullihim wal muslimat waftah lana qulubana wa sam'ana wa shrah lana sudurana asrarana barik lana ya rabbana arzaqana waqbal lana ya maulana du'aana wa anzilir rahmata wa ridwana wal ithmata wal bahjata gufrana wa anzilir fushata wa rayhana wa an'imin ni'mata wal in'ama wa aslihir rahmanu fi dunyana wa amir rahimu bi ukhrana wasluk bina nahjan nabiyyi Muhammada wal anbiya wal awliya wasyuhada Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi عليهم ولا الضالين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا
الفاتحة. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا الله شفنا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم ما هللنا من قول لا إله إلا الله وما صلى سبحان الله العظيم ما صلينا وسلمنا على محمد صلى الله عليه وسلم وغير ذلك من أنواع الخير في هذا المجلس المبارك هدية وغافلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وثنوة متقبلة نقدم ذلك ونولي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافينا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أبوي آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين ثم إلى أبوي آله كلهم وصحبه والقرابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أبوي أباد الأئمة المجتهدين ومقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمهندسين والقضاة والمبشرين وسادتنا الصوفية والمحققين وجميع أولياء الله أجمعين أينما كانوا أينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. وثم ثواب مثل ثواب ذلك مع مجد بك وإحسانك وفضلك وجودك وكرمك خصوصا لروحي العالم العادل العارف بالله الشيخ مجيد بن عبد الغني البنجري. أوصل اللهم ثواب ذلك من إليه أوصل اللهم ثواب ذلك من إليه أوصل اللهم ثواب ذلك من إليه. اللهم أمدنا بمدده اللهم أمدنا بمدده اللهم أمدنا بمدده وأفض علينا من بركاته وأنواره وعلومه ونفحاته وكراماته وخصوصيته يا رب العالمين. ثم إلى أرواح والدينا ولمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا وأجابر وعلينا وجدنا وجدتنا وعمنا وعماتنا وأخوالنا وأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات ولا تحن اللهم بغفلة ولا تأخذنا على غيره. واجعل يا الله آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان وتوفنا يا مولانا يا كريم مع الإيمان واشرنا بجمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم ألحقنا وأدخلنا بجمرة عبادك الصالحين. اللهم أدخلنا وألحقنا وأدخلنا بجمرة عبادك الصالحين. اللهم ألحقنا وأدخلنا بجمرة عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا سيدي